IFM News. IFM News. Regional. Natilo ti Maysang mangiman maneho iti Tricycle, iti naisayangkat nga anti-illegal drug operation iti Cagayan Provincial Police Office, Provincial Intelligence Unit, at tinulungan iti Philippine Drug Enforcement Agency iti Barangay Atuyan Sur, Tuguegarao City. Nabigbig ti suspect nga alias Jason, talupulo ti tawen na, awan na nasawa kan residente iti nasaong nga syudad, sigun ti pulisya. May ibilang isuna iti listaan iti street level individual ti PNP ken PDEA iti lugar. Nakumpiskar manipod keng kuana iti dua nga heated, sealed, transparent plastic sachet nga naglaon iti mapapati a Shabu a 15 grams ken mapatapata a standard drug price a 100,000 pesos. Na-recover met iti Maysa motorsiklo, cellphone ken buy bus money. Iti agdama, ada iso na iti kustodya iti Tuguegarao City Police Station ken may papan iti kaso nga panaglabsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinadayawan ni Police Brigadier General Mariano Rodriguez, Acting Regional Director iti Police Regional Office 2, iti nabaliging operasyon impaganet get na tultul iti mapapigsa kampanya kontra iti illegal a droga iti rehiyon. Damag Regional para iti IFM News, siyak ni Idol Shanti Papi tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.